Sing khat hu thangc thau bammei tuang thingbang di the, kathei nai bammei thingbang hei. Meic guay zauclouna, Ravpui ramdam tuang heipou heipei nunc kum nam bam tuang e. Mei la sa sa tiki kum swnnuilou da ram ni. Rianglung Ranggan khou Miss Thanchuiliu Gangmei kuayna ta bam tuang the se. Kathei namlou, meic ram thu kahu namlou tiki kamei thu kathei namlou ta ram a. Kathei kharana nam di bam the se. Meic guayna zauc suina zauclou tho. Hei hei thingbang hei tingkum sing kha hu thangc rui thau bammei thingbang di the. Hello. Ram Rianglung tuang Ranggan, Miss Thanchuiliu khatni Rongmei Valley Evangelistic Fellowship kangmei nunc Ram Rianglung khou 2024 tuang tingkum April bu khou tat bam gay tuang the mi hei. Meic gaymei zauclou o. Heipu heipou nunc rui lou luan ta mi tuang saeng kiu ta gay de cho. Rongmei Valley Evangelist Fellowship guay touring tatna tau hei aniu church visit sw mak khou tau kaganv kasak nai bam khou aniu guay Rianglung tuang Ranggan kaina zauc bam tuang e. Hei, Piakama, Abung Dinthai, hei. Hello. Kaina dungc gay the, kabam kan gay hak ge, hei ha. Tingkum ching ching tuang thingbang nunc e, sa bam the. Aniu e tha hei team kaguayna hei baih baihmei tuang church khou aniu katam na kam kani the. Field khou ryanrana tana tatna bammei nunc the kumna. Katang kha thu mind refresh swna tat. Aniu evangelist nunc kaguay meic tuang meic tuang field khou kai dat re sa thei katuang katuang taanv tana ryanrana tatna bam gay tuang the. Na tau ta pat bammei khou thu enjoy swna neihlana nuina tatna bam gay tuang the aniu guay ha.